Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam irkel. Mazal-aɣ kan di les gâteaux n lɛid. Ass-agi wwiɣ-awen-d ččarak lɛeryan. C'est un gâteau traditionnel n zik, algérois. Donc, wwiɣ-awen-d la méthode tajdiṭ, une bonne recette, yeɛni. Teḥwiǧem daki 250 gram n ssmen. Teḥwiǧem daki sin ifuras n tmellalin. Le blanc-nni ǧǧiɣ-t-id bac ad t-uqmeɣ sufella. Cwiṭ n lemleḥ, lkas uyefki yakk d rrbeɛ, mbeɛd tura ad t-id-rnuɣ. Lkas n zzit, lkas ki ur yettaččar ara n sskeṛ, sucre glace. Daki daɣen, ala, pardon. Waki la maïzena, rebɛa n tjuɣrin timeqqranin, atan ur yettaččar ara lkas, ma yella d waki d sucre glace. Waki daɣen, atan ddaw le tri-na, tijɣelt la vanille, yakk d lfarina. Ad zwireɣ, ad rwiɣ sskeṛ yakk ssmen-agi, parce que ilaq ad yili en pommade, waki isem-is, waki la vanille. Ilaq ad yili en pommade, nekkini tura i t-id-jebdeɣ seg frigo, donc gezmeɣ-t akk s lmus, i wakken ad yeshel ad yefsi. Donc, ad t-meḥqeɣ yakk akka s ufus-iw, ad yefsi, ma yesriḥ ḥamu n ifassen-iw. Ilaq ma teḥwiǧem ad teǧǧem di tkuzint, ad t-id-tessufɣem la veille seg ufrigu, neɣ ma tuɣem-t-id. Donc, ilaq ad yili yefsi. Ad s-d-rnuɣ ifuras akin n tmellalt akked cwiṭ n lemleḥ akin. Nekkini qbel yakk ad s-uqmeɣ lfarina, ma yuqmeɣ yakk les liquides, ad t-miksiɣ i wakken ad yefsi mliḥ mliḥ wudi-agi. Axaṭer atan ccɣel tiqennuẓi, donc ur yesɛedda ara lḥal aṭas aṭas. Ad s-d-uqmeɣ les liquides, atan daki lkas uyefki-agi. Ad s-d-rnuɣ un quart. Atan acu ad s-d-rnuɣ uyefki. Ṣafi, ad tuqmem yiwen n lkas yakk d rrbeɛ-nni-ines. Ad t-id-miksiɣ tura. Atan yefsi-d irkul, skecmeɣ-as yakk ayennat. Ayefki-nni, ad s-d-rnuɣ lkas akin n zzit. Atan tura, miksiɣ-t-id irkul, rniɣ-as zzit. Atan, rwiɣ kullec, rniɣ-as-d daki la maïzena-nni. Ur ilaq ara d uggi ad teggem, d axlaḍ kan ad txelḍem akka, akka ad tekcem lfarina, ad yekcem kullec. Ilaq ad tessifem lfarina akken ad d-yas lgaṭu-nni xfif. Akka kan ad treggim, ad teggum akka. Tusemma ad teskecmem kan lfarina ar daxel. Atan amek ara tili la pâte. Attan taleqqaqt. Voilà, akkaki berka-tt. Ad tt-ɣummeɣ tura iwakken ad ters cwiṭ. Atan tura wwḍeɣ-d ɣer la farce. La farce nekkini ssiɣ-tt deg uxxam. Atan tewjed daki. Ma yella d kenwi, tzemrem ad d-teddmem 300, nekk taki d lǧuz akked lluz i sɛiɣ daki. Kenwi ad teddmem tlata les mesures n lkawkaw, ad s-ternum nnefs la mesure n sskeṛ, ad s-ternum le zeste de citron, yakk yiwet n tejɣult n lqahwa n la vanille. Ad teslexsem cwiṭ n waman n zzher. Ur ilaq ad d-yas yellexs aṭas. Atan twalam. Ad teslexsem kan akken ay yefsi, ay yemlil cwiṭaḥ kawkaw-nni akked sskeṛ. Ma yella tegri d les boules, ma tebɣam, ayen isem-is, tčarak ad d-yas moyen, yeɛni moyen. Ad tweznem 30 gram la pâte, 15 gram la farce. Ma yella wi tt-iḥemmlen akka, akka tameqqrant, akka ddeqs yeɛni, ad tesxedmem 35 n la pâte, 18 la farce. Tura zik ad nxeddem les triangles-nni i s ara nfeṭṭel. Ma yella tura, non. Tura des boules, ad tselliḍ yerkul, ad tformiḍ tačarakt akken i m-ihwa. En plus, ma yella akka les boules, les mesures, ad d-asent akk kif kif-nsent. Voilà, donc je préfère nekki la méthode akin tura wala tin n zik. Bon, tura ad wezneɣ les boules. Aql-i kfiɣ-d yakk lmizan n la farce-agi. Ad teddmem akkaki yiwen, ad teggem yakk akka. Alemmas ilaq azuran, iran rqiqit. Voilà. Il y a toujours des débutants. Ilaq ad d-nmel yakk les astuces iwakken ad ḥefḍen, ad issinen, bien sûr, ulac wi d-ikka. Samḥet-iyi, tkupi la vidéo liwli. Voilà, akken nniɣ, ulac wi d-ikkren yessen kullec. Donc, à chaque fois, ilaq ad wen-d-fkeɣ des astuces iwakken ad réussissent les débutants yakk i la iḥeffḍen. Voilà, donc ad tent-id-heggiɣ yakk akka. Mbeɛd daɣen ad uɣaleɣ ad wezneɣ la pâte, daɣen kif kif ad tt-id-heggiɣ f yiwen ubrid, iwakken ma bduɣ ur ḥebbseɣ ara. Voilà, alma kfiɣ yakk les pièces. Atan tura wezneɣ yakk les boules-agi urekti. Greɣ-tent akkaki iwakken ur ttɣarent ara. Kfiɣ-d daɣen wiki. Tura ruḥ ad d-bduɣ. Ad lliɣ. La pâte-agi lqaqet mliḥ mliḥ. Donc, akka, parce que iwakken ad d-yas xfif. Ilaq ad teggem akka iwakken ad t-iffeɣ nnefs. Parce que ttcuffunt tikwal si nnefs. Voilà. Ad tessemlilem akka. La pâte, de toute façon, lqaqet. Akka. Ad tesselḥum. Anida i ssemlaleɣ akken ad t-rreɣ ɣer lqaɛ. Les ṭruf-agi ad ten-teggem akka. Voilà. Attan yiwet. Ad d-rnuɣ tayeḍ. ilaq ad nettɣummu kul yum lɣum-inna. Parce que sima txedmeḍ. Akka. Toujours ad tettabbiẓem akka ad d-yeffeɣ nnefs. Ad tessemlilem yakk akka. Voilà. Voilà. Tura ad teddmem le blanc d'œuf-nni i nuqem, i d-yeggran si tmellalin. Ad t-nerwi akka cwiṭ. Ad t-nuqem s upinceau, i wakken ad yemlil deg-s irkel, ad yenṭeḍ deg-s lluz-agi effilé. Heggaɣ-d daɣen lluz effilé. Donc, ad t-id-tsersem akka. Akka. Mbeɛd ad tseggmem. Ayen i yenṭeḍ aṭas ad tekksem, anida i ixuṣ ad tɣummem. Voilà, akka. Sufella, la garniture, tzemrem ad tuqmem, yella kawkaw effilé, yella kawkaw yeẓḍen. Aṭas i la t-iḥemmlen yeẓḍ. Voilà. Ad rnuɣ tis snat-agi. Voilà. Ad s-tuqmem s upinceau. Ad t-id-tḍeggrem ɣer da. Ad s-teṭṭfem la forme-nni s akk akka. Mbeɛd ad tseggmem. Voilà. Attan. Voilà, ad tsadnem yakk akkaki, ad tsersem di lkuca. Sufella di ssniwa. Voilà, ad kemmleɣ yakk ayen d-yeggran. Mbeɛd ad uɣaleɣ ɣur-wen. Atan tura yewjed, yewwa tcirek Laryane-agi. Lgaṭu traditionnel, bnin mliḥ mliḥ. Ad wen-d-lliɣ daki yiwet. Yeɛni ifetti weḥd-s. Ssarameɣ ad t-terḍem. Ncallah ad ken-teɛǧeb la vidéo-yagi. Ma teɛǧeb-iken, serset-iyi les commentaires, serset-iyi ayen i ken-iɛeǧben, ayen ur ken-iɛǧib ara. Partagit-t d twacult-nwen, les amis. Uqmet-iyi cwiya la publicité. C'est gratuit. Voilà, bac ad tali la chaîne-inu. Ssarameɣ ad terḍem, parce que c'est un gâteau ixeddmen aṭas lɣaci di Remḍan, i lɛid plutôt. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.